ngiye gutakaka ngarutse inyuma ndamutaye ndamutaye ngarutse inyuma ngiye gukora umutaye ngiye gutakaka ngarutse inyuma ivu ngiye kuvuga Rose akafu yaryoshe umuneke keco sakwe Rose ngiriza utagira umuryango ngiriza utagira umuryango zitagira umuryango amashiga iki muraho neza amurere mwese abadukurikirana kuri Mutware bienvenue twangiye kugaruka kandi ku gacano kacu kugira ngo tubashe kuganira n'abakunzi bacu abatuye hirya no hino abatuye muri Afrika mu Buraya muri Amerika abadukurikirana abadahwema kudukurikirana support yanyu turayibona kabisa uko bukeye nuko bwije n'ubundi twagarutse ndi kumwe na mugenzi wanje muri kumubona ku mwambaro wiwe w'ubururu ndetse na white na maroon araberewe cyane ameze neza reka muhereze ikaze abashe kunyakirira abantu bagiye kudukurikirana ndetse anabibwira umuntu umonye bwa mbere amenye uwo turi kuganira uwo ari we kugira ngo dukomeze nigana cacu musonona ngwaye ikaze bebe. nitwa mama Ivani ntuye muri Ohio Dayton n'umugabo wanjye nkaba mbahaye ikaze muri iki kiganiro n'umunsi mukaze mwane natwe wow ugeze neza cyane kutwakira gisirikare ugeze neza cyane kutwakirira abantu badukurikirana tubahaye ikaze guys mwongera kandi muze twongera kandi tubane kuko muri kubibona wacu ameze neza cyane ciraga neza babe okay kakwegamira aiwa yeah so guys abantu badukurikiranye niki bababwira umunsi none babe icyo nababwira mukomeze mubane natwe mudukurikirane mukomeze mukore followers mukomeze musubscribing timukande kabiri ariko subscribing uze subscribing kandi subscribing nukuri haruba waje mushasha ariko nyine nawe numara kureba wabikunze ndizera ko uzabikunda sumara subscribing una sharing good so guys tugiye kuba turi kuganira ibibazo bigiye bitandukana ibyo tugenda tubazanya n'umugore wanje kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza cyane babe sorry kwazo cyambere ngiye ufite kwibariza kandi nawe ushushe ikiganiro ukonje ubaza ibibazo byawe wifuza byose kubaza ngo dukomeze dupasanye ngiye kubaza ikibazo niba president wa Kenya yitwa Kenyatta president wa Zimbabwe yaba yitwa nde Zimbabwe data Ziganyata Zimbabwe Rwanda ni gute Rwanda president Rwanyata so aizi nomenye Zimbabwe nyata so ngaye twagiye kibazo cya kabiri mbwira amazina ya president wa Kenya uriho uyu munsi wa none amazina yiwe yombi izeri ariko ko baragwana sinzi wari kibaragwana tibarakubitana amasasu ariko ari mu bintu byo gutora president wari uriho basi uriho uyu munsi izi Ruto amazina yombi ninde Ruto irindi muri Kenya Kenyatta oh yeah chawachish yitwa nde yitwa William Ruto William Ruto Samuel William Ruto ngana babazi kankwibarize tahindi idarapo ya Amerika igira amanyenyeri angahe ifite inyenyeri 53 nazinga na 3 na 50
na sitatu. Yes. 50. Na sitatu babe. 50. Na sitatu. Ni na sitatu. Huh? Ni na sitatu. Yes. Guys, simpanyibuka. Ni na sitatu. Kubera ko amasiteti ari 53 n'amanyenyeri na cyane nacisha. Nash. Kumenya nyabimenye. Oya wavuze nazini. Narindi hafi aho. Kamwe gusa ariko amanura ukuriraho zene. Ngaha twagiye. Amerika igizwe n'amasiteti angahe? 53. 53. 53. Good job. Aho. President. Huh? Wabayeho umwirabura muri Amerika. Amazina yo yombi. Please kandi wihuta. Obama. Navuze yombi. George. Yitwa nde? Siza nyibwi rya kabiri. Munyumvire. Irya mbere warimenye si ni Obama. Irindi zina ryiwe. Siko ngibagiwe. Okay. Nta kibazo. Rimbwira. Yitwa Barack Obama. Imagine bro. Imagine ako kantu kangana gutyo ngo rakananira. Zangiye ndafata rimwe. Kandi ku ishuri nyagaza mbitora. Okay. Mu Kinyamurenge. Iyo bavugaga umukambwe. Bakaza bashatse kuvuga iki? Umukecuru. Umukecuru? Umuntu ushaje. Ni umusaza. Twagiye nawe mbazi. Vuba vuba twihuta ariko. Uzaho nitekereje. Abakambwe nabo bazarota. Okay, twagiye. Okay. Iyo. Iyo bavuze umurobanurwa bavuze umukobwa. Umukobwa. Twagiye. Umwerera. N'amata. Ameze gute? Ameze gute? Amata gusa. Amata bafunguye. Amata bafunguye basa. Yo ntago bizi. Okay. Ikindi. Ikindi nkubaza. Baza. Kabila Kabange. Yari perezida wa kangahe muri Kongo? Ewe inyuma yo haciyeho batatu. Kabange, c'était la 3e président du Congo. I don't know. Muzatubwira muri commentaire. Ntago nyibuka. Guys, uzi ko umuntu yadaherutse ku ishuri ibintu byose biza bigenda? Ntabyo wari uzi. Muri SM. Muri? SM. Cyangwa muri histoire? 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 Nabyo byagaze bije guhura n'ibyo muri SM. Okay. SM twagaga twiga cyane aba president igihe bavuye kingoma n'iki. Aribyo byantuza bya histoire. Ngo mbere ba le bantu akazagira gutya yene. Ba nirotike. La pygmy. Bose abangabo ngabo. My French yanjye yari yo ku ishuri gusa. Gusoma no kwandika. None sari kindi. Yo kuvuga n'umuntu. Mu mazi. Right. Ni bonjour gusa. Kandi gaburiya ngo arurimi umuntu atashobora kwiga akuze. Igifaransa ntawuciga akuze. Ariko Cyongereza mu gucigira muri buto. Right. Nuko muzokimenya. Mai twabibonye se wambonye. Ase ukimenya n'icyo cyose. That's good. Masenje utaragiye no ku ishuri ryacu. Kaba nkizi gutya. Ibazo wagiye. Yabanda ngo no kugihurutura. Hari umwenda utaragenda ngaho. I know how to say in English. Ariko tukazumbonera. Kundusha Icyongereza. Zankubonera ndofite abiri. Iyo ndi kukubonera uzubona ibindi. Iyo mutavuze carbon dioxide bavuze carbon dioxide when
Ntabyozi. Ntabyozi? Carbon dioxide. Sinobivuga. Oxygen. Oxygen. It's carbon dioxide. Ine. Carbon dioxide. Ngaye nguko guys. Tukira aho ngaho abwira abantu ushaka amafoto meza yakura hehe? Kuri ntwari images. Ibiganiro cyacu. Kuri Instagram yiwe ugafollowinga wamara ukamwandikira akakurebera amafoto meza. Ushaka kwamamaza. Sakwe. Rose. Rose. Ngako. Akanyunyuzwa. Ngako. Akana k'Imana. Baby, nawe utayisakuza ngo uzipe. Touch. Sakwe. Rose. Ndamutaye aragaruka angaruka inyuma. Reka ngikubwira nyabona. Ngiye gutakaga ngarutse inyuma. Ndamutaye. Ndamutaye ngarutse inyuma. Ngiye gukora umutaye he? Ewa. Ngiye gutakaga ngarutse inyuma. Ivu. Ngiye kuvuga Rose. Akafu yaryoshe. Moneke. Kecho. Sakwe. Rose. Ngiriza utagira umuryango. Ngiriza utagira umuryango. Zitagira umuryango. Amashiga. Oh no, iki. Okay. Ngira Ngico. umwana ugira ijisho rimwe. Umwana ugira ijisho rimwe be. Ijisho rimwe kandi. Umwana ugira ijisho rimwe ngico. Iki sindana. Oh my god. Sakwe. Mzungu kudirisha. Wiki? Mzungu kudirisha. Sakwe. Okay. Sakwe be. Rosie. Mfite abana batatu bavuye mu mwenti tworye. Ishiga yewe. Ishiga. Ushuguye. Sakwe. Rosie. Pantalo. Niki. Niyo nyine nari ngiye kuvuga. Enda nigihaba. Nuko nagize ngo Aho. Sakwe. Ko ufite umwana umwe iyo mukubise bose bararira. Umwana umwe mukuze Bose bararira. Ngico. Ese ngico ni iki umugani wawe? Amasahani aruze. Cica umugani wa N'amasahani aruze. Amasahani aruze. Iyo utoye imwe twandukura. Iyo utoye Wiki? Guys, ngahe mutubwire. Ufite umwana umwe mukubise. Ufite abana benshi iyo mukubise umwe bose bararira. Ngenda hari. Tabwara amasahani gaze mu bitubwire muri commentaire. Reka nkubita ikindi cy'umuriro. Kandi icyo kiragutsinda. Ari no kubera kizinyamuka. Kiragutsinda. I know. Sawa. Rose. Sakwe. Rose. Rose. Warige. Yo. Naragize. Agakoroko. Yes. Umukecuru watwitswe n'igikoma. Barabizi anga barabizi bazabivuga. Zagira ute. Iyo tumutwitse hano. Sinza kiba cyamutwitse ariko yegeze. None yamwe yamaze akabari kwako. Sinzi sakwe. Rose. Ngako. Akanyunyuzwa. Ngako. Akanyoni. Akanyugunyugu. Ngako. Akana karusake. Kotsi kabatabazi. Niko nyereko ntekereza niko nese akana karusake. Akotsi kabatabazi. Yego. Bakizinya moto. Ngana avuga. Twagiye be. Ndanibuka. Sakwe.
reka nkubwire ni nk'umugani mfite isombe mfite ihene mfite inka icyo ngicyo ni kirekire reka nkubaze dufashe inzira imbukizo witsindwisha dufite isafari jewe nyine muri iyo boti dufate ni indege cyangwa se bato reka dufate bato je mfite igitungwa canje inka noneho iyo boti yacu ntago ikwiriye kujamo ibiro birenze 150 tukaba turavyeneje bakadupima tukenera twese twashika hagati y'inyanja inki gafite amasi two twago canke twarahoma cyangwa ngo ubwato butwaye inka niki n'abantu n'ubwo bwato nje mburimo ubwo bwato ntabwo bugomba kurenza intuzi ntabwo bugomba kurenza ibiro 50 uva birengeje 50 buramigwa noneho twagera hagati y'inyanja kubera ko nari mfite niyo nka iyo nki twagwa kandi iri mu bwato yego ndoje kuyihagarika wananiwe ngahe baba bayipimye iyo mfite mu nda n'ubundi ntawe bayagiye ntawe yavuye hari akandi kananibutse bebe sibyo mfite ihene n'isombe sibyo konka kurusha n'imbwa ngeze ku kiraro biransaba ko nambutsa ikintu kimwe kubera iki kubera nyine ikiraro uruzi ntawe nabyambutsa byose biransaba uretse bro no it's like that man come on bro yeah it's like that niki nakwambutsa mbere jereka mubwije ni nambutsa imbwa mbere ihene irarya nani akangambwira niki nakwambutsa mbere isombe imbwa yori ihene yes wacisha bebe nabanza nkambutsa ihene nabanza nkambutsa ihene ubwa kabiri ugaruka ukambutsa imbwa ikarya ihene byashitse abantu bahari bakazigira abambutse kare ntabantu ntago bazavuga iyo byashitse uraganda uyishwekere hariya n'indi hariya akanambaza ikindi ariko nabitoye ni ihene ubanza oya kubera ko imbwa ataguze igisombe kaze muzatubwira muri commentaire ntabwo bitoye nako imbwa yori ihene bomenyana byashoboka imbwa tuzirya buri nyama twagiye ibibazo ko byabaye ibibazo nyine be karame twahuye ryari for the first time no kuri telefone nyine umunsi unyandikira hayi umunsi kwandikira hayi twabanye ryari umunsi tumasha kuba kuzobana hari ku itariki zingahe umunsi tumasha twemeza ati dutegereze uyu munsi nyine uyu munsi twashize tuzojana hari bana tuvuga itariki hari kuwa kangahe hari sangahe twari hehe guys ikintu kibazo rero kumaze ntabwo nshaka kukivugaho ubu nona zakivuga kuri anniversary yarashize baravuzaga izaba I say today yindi mwaka utaha hari akandi kabanga twahishe rega ko si akabanga cyane ako nta ku munsi tumasha kuzabana umunsi duhura bwa mbere sasa nawe urahari umunsi tuvugana bwa mbere tunapanga n'umunsi wo guhura turahura rero igihe byakomerejeho turavuga ati
You know what? We can do it. Reka tugahishe kabe kabanga tu. Oh, ndakavuga ku karangira. Karakurya. Nakurangira ubwene wose. Yakavuga n'ukibuka. Oya, niwe nakabajije ari kurakibuka. Ntago ndikibuka. Be kurakana. Ntago ndikibuka. Rahira ngo nukuri ko Imana twawibuka. Umunsi tubana. Wa munsi uza kundebaho. Turatoroka turagenda. Barandasa. Hari kucumwera. Twagiye he? Tagiye kwavuga baby nzavuga umunsi wa anniversaire. Twasezeye nde? Keneye ko Twasezeye nde? Arinde. Keneye umunsi wa anniversaire tuzabura icyo mvuga. Arinde n'umubandi. Ngomba kubika package tuzayivuga tuzakora n'ikiganiro kuri anniversaire yacu. Soko ikiganiro. Tugomba kugira ibyo tugomba kubivugaho sasa. Sha wowe urampfunyikiye ndakubajije wanze kunsubiza. So ubundi kangwaza kandi akabazo. Baza. Igifuranendo ni iki? Umuti w'ibihumyo. Ndakimenya. Ndakimenya. Ikindi. Ni umuti w'ikisi. Igifuranendo. Nzacumva gutya. Urabivuze nyamwibuka. Gukongoza no kugira gute? Ni ugukoza. Koza iki? Kwa kundi bazagenda mukavuga ngo mbere bagazatanga amafu n'ibiki. Nizo ugenda ukoza mu mazu. Kera bakatubwira abashitsi ku rusenga ko baje nyine ku rubunga. Bakaba ngo muje gukongoza inkwi. Buri muryango mugakuramo inkwi zibiri kongoza. Reka ngo bazi amarerangenge n'amaki. Amarerangenge yabaga ku giti bakaza batema none bakazana amarira akaba ari bita amarerangenge. N'amarira. Okay. Ibiti ni bya danger kweli? Ibiti si byabote. Si byabote. Guys turabashimiye. Turabashimiye umwanya wanyu mwafashe mugakurikirana kino kiganiro. Be blessed kabisa. Kandi mbabwira ngo ushaka amafoto meza wagana ntwari images mu birori byawe kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza. Reka madama bahereze ibayi noneho tuzasubireje mu kiganiro cy'ubutaha. Bye guys, thank you for watching. We love you and we love you so much. Mwiraga nyiramenye icyongereza. Guys, mwakoze kubana natwe. Imana ibahe umugisha. Turabakunda cyane, tubifuriza ibyiza. Mukomeze mubane natwe no mu bindi biza ntimucike intege.